Esey semper a trek mi aan, anto danki na Tiptoe it came a little more come true, it came like a dream come true mas ainda. Tremendo Gayo. Hey, your comedy inspire people Gayo. Asina mester ta, asina mester ta, asina mester ta. Rod, pa locual cu ta music, ban ban menciona cu ta cu ta formando parti pa basta tempo caba di bo bida. Desde ki tempo bo ta haciendo esaki? Cu mi por corda, tempo di tempo di ma, comienzo di ma bo caba, mi ta toca piano, guitara, play instruments, anto ya, music a gewoon bin net net su tras, no? Right after dancing tambe, anto el a gewoon bira meno un forma, el a bira un ritmo. Bo ta skirbi tambe tu cos? Skibi music tambe? Skibi no no completamente, e ta bin tin bia si tin bia no, pero mostly gewoon just vocals, gewoon just pa canta. Tremendo, tremendo, tremendo mes. Pa locual cu ta planes cu bo tin aikinan, kico ta pa bo mes locual ta un goal cu bo ke yega pa bisa binti binti kuater? Ya nos ta yegando poco poco na mitar di aña caba. Dus kico ta un goal cu bo tin pa hey, pasobra kico mane cu binti binti kuater caba, saki mi ke reach pa e aña akinan en todo caso? Well, in Al contrario di muziek of anything else mi ta un deportista tambe. Mi ta core, anto mi ta haciendo hopi mas cosnan tambe. Anto ya, focus on running tambe, pero etsun tambe muziek tambe pa cuminsa skibi, anto cuminsa toca muziek and make beats and songs tambe as well. That's it. That's it. Tremendo, guy. Tremendo, ma tip ta un bes mas otro hit mas cu mi tin en todo caso pa nos balos pa pa Aruba completo. Pa bo mes kico ta e planes, kico ta locual ta bo bo ultimate goal? Ya nos ta yegando casi na mitar di aña caba pa binti binti cuater kinan kico ta locual cu abo ke yega prome cu aña caba en todo caso? Mi sa bera Brian ba ora mas saca right here mi no ta kere ba puntra mi mes un pregunta. Yes. Anto e contesta cu mi a duna bo ma overpass it, pasobra mi no expect pa esey pasa. Pero aña ki mi djis ke have fun, inspira mas hende pa get out of the shadow paso Aruba tin hopi talento. Hopi talento scondi rot ta un di nan. Talento hopi scondi so bo wak cu nos por make it, cu nos por yega na e calibre ay cu Corsou, Bonaire paso Aruba tin cu no ta canta pero baila, sport en todo Aruba tin hopi talento so mare ami conociendo mi background di unda cu mi a bin inspira nan tambe pa djis saca nan shine. Esei ta mi goal aña aki, no? Esei ta. Na bad goal, yeah, esei ta mi goal aña aki. No, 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 e ta un, e ta un hopi bon goal, No, esei mi ke hasi aña aki. Zuiver, nice tambe. I pa wak ku publicamente esnan ku ta kolabora ku bo ta bisa no, sa, dor di bo, abo, abo shine the light, abo inspira mi tambe pa nos por yega unda ku nos tin ku yega. I na final di dia nos tin ku yega huntu. Yeah. Yeah, esei, esei ta lokual ku ta importante. Guys, all the best pa e tema akinan. Aparte di ta riba radio, e ta, mi ta supone ku ta toka mira tambe, ku bo por skucha i stream e tambe. Sí, bo por stream riba YouTube, e ta riba HD Entertainment page. Esei ta di mi primo TJ ku ta graba hasi mayoria di e kopa nos. Ok. Shout out Vice, Claudy. Mayoria di boso ta mayoria di su kantikanan boso ta tende aña aki ku Tsunami. So e ta un di mi producernan ku ta yuda nos hopi. Yes. Kere manda shout out. Yes. Manager Choco den den background den nan. Tu sabe. E ta mane e letterlijk mi ta bera manager sowieso paso. Ora bo drenta muziek, bo no pasa bo so. Ma mi mi kier hasi mi so, pero ta hopi duro. E ta hopi duro? No, no ta hopi duro. Anto bo mester hende ku por guia bo, yuda bo. Shout out Choco, mi tin mi miho amiga Micaela ku ta put up hopi ku mi tambe. Tremendo. Stima bo mundu, hi. So, shout out Rod tambe, pasenshi. E tin hopi pasenshi ku mi no. E ta hopi chill, pero e tin hopi pasenshi ku mi no. Serio! Brian, Travis no ta un guy fácil, no. Guy, guy ki ta. No, hopi pasenshi, so, hopi love. No, no, no. No, guys, pero bo ta wak bo tin un hopi bon team atras di di e kokinan. Atrobe, e prome tema ku bo bin ku den radio, te na lokual bo ta entregando awe ta, bo ta wak tambe un vooruitgang den esaki. I atrobe, sinceramente bisa, mi ta wak ku ta konan grandi tin na kaminda pa. Yes, yes, yes. Pa bo tambe, Rod, souiso. Yes, sir. Souiso. Guys, invita Aruba pa nan por solicita e cancion na riba Cool FM tambe. Guys, Pasa bou. Ok, mi ta promete si abo of abo si ami. Abo si ami. Awel, bon, guys, aki ta abo so. Bo por scuché den auto, scuché unda cu ta. Sa ki ta cantica, ban bisa cu bo stima un persona, bo gusta un persona, bo ta perso, bo ta gewoon den bo mesun vibe. Anto bo ta contento, bo por scuché. Anto, ya, sa ki ta Tiptoe VT Rod. Anto nos ta traha hopi duro riba dje, so mi spera boso tambe gust'é. Tremendo guys, dal bay Rod, abo tambe? Ya, well, mesun cos cu Travis a bisa, just enjoy it, anto purba di saca efe curason, no, paso, ya, mane Travis a bisa, e ta un cantica di, ambe ta bayendo di amor, pero behind it tambe tin gewoon more deep feelings nan tambe, so when you want to express yourself di bera pa un persona, go ahead, anto mustra e cantica. Master Rod, tremendo mes, guys, danki pa join we tardi, all the best cu e cancion, alright? Danki na Brian pa semper acepta.